Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 21 zarhte ni sim lamah cun Mindat khuapi Chin Brotherhood in an la tiah media hrekkhat in an ngan. Chin Brotherhood cun zungpom thusuah a tuah lo. Tidim ih SAC ralkap pali hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Western Command Headquarter an laknak ih Brigadier General cin ralbawi pathum an kaihmi hi dothlengtu zate ih hlawhtlinnak a si tiah AA in an phuang. Minhlah peng ah ralkap luh phatnak si loin milai kaisawn dingah thu an suah. Pale ih kuatmi SAC ralkap thar pakua hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Mattaya peng SAC kem laknak ah ralkap pahnih an kai, meithal zun nga an long ngah timi thuthang pawl le AA zokzettu SAC ralbawi ih aanka. 15 နှစ်မြောက် ရခိုင်တပ်တော်နေ့ အထိမ်းအမှတ်လက်ဆောင်။ အခုဆိုရင် အာရက္ခတပ်တော်ထံမှာ လက်နက်ချအညံ့ခံပြီး ဖမ်းဆီးခံထားရပါတယ်။ Thuthang kan than hlanah December ni 18 ni ka thanmi ni 20 so ah ruah a sur thei timi kha tu a sur thawk rero ih mi a ṭong ah khua to ti bangin nikhua thuthang kan thanmi pawl hi lo ṭuan lai, lo thlo mipi pawl siseh, khualtlawng veivak ding le ram le miphun hrangih a ṭuan rerotu pawl hrangah ralring le timtuah cia ih kan rak um theinak ding beisei in ka run than ṭheumi a si. Thuthang kan thawk thlang ding. Mindat khuapi Chin Brotherhood in an la tiah media hrekkhat in an ngan. Chin Brotherhood cun zungpom thusuah a tuah lo. Chin Brotherhood ih khuapi lak operation picang pahnih lakih pakhat a simi Mindat khuapi lak cu hmasuah in Mindat khuapi sungih SAC hmunpi tangsun a simi Infantry 274 asilole Khalaya 274 Battalion cu CB le an alliance pawl in tuizing nazi 3 hrawngah khan an la fel thei tiah zingpit ah Chin media hrekkhat, Chin World, Khonumthung, VOC le media hrekkhat in an ngan. Ralhmai thuthang hram asilole ralram boruak theitu tualsung mipi hnenin ti hrawngin an nganmi a si ih, hi thuthang kan than rero lai tiangah cun CB lam cun zungpom thusuah an tuah hrih lo hleiah BBC cun CB Operation Mindat khuapi laknak kaihruaitu CDF Mindat ih Chief of Staff Salai Thang Chun Phe an suhnak ah tualsung media pawl in Mindat an la fel zo tiah lawmpitnak an run ngan celcel hai nain nemhnget a si hrih lo, kah awknak fehpi rero lai a si tiah a rak sawn, tiin an ngan ve thung. Tualsung media hrekkhat pawl ih zing ih an ngan dan ahcun operation an thawk ni November ni 9 ihsin a ni 43nak December ni 21 zingah Mindat khuapi le a sungih tangsun SAC Infantry 274 cu an la thei. Brigadier General rank ralbawi tum khal nungdam in an kai. Ralthuam ṭhahnem tham zet an long ngah. Mindat Khalaya 274 Battalion ihsi tlansuak SAC ralkap an um ruangah khuapi sung le a kiangkap ah hmelthar hmu kan um asile mah le naivai ṭuanvo neitu pawl sim thei dingin an than tiah an ngan. SAC Infantry 274 an lak thei le thei lo cu thuhran va si aw sehla, SAC lam hin tuizing zinglam nazi 2 ihsin zinglam nazi 11 tiang jet fighter le Y-12 vanzam thawn pound 500 ih ritmi bom le Y-12 in bom a bawr bawr, 10 bawr, panga bawr, pathum bawr ti vekin cat loin a thlak rero tiah tualsungmi pakhat in a rel tiah an ngan. CB operation thawn pehpar in mizan sun December ni 20 ni ah khan Chin Brotherhood in zungpom thusuah cu an rak tuah ngai. Hlawhtlinnak an co vivo thu, Mindat le Falam ih SAC hmun poimawh hrekkhat an lak thu le ralkaihmi an neih thu pawl, an nufa pawl tiang ih an ra pek awk thu an tarlang. Asinain hi thuthang kan than rero lai caan tiangah hin Chin Brotherhood le CDF Mindat hnenin zungpom thusuak cu a um hrih lo. Tidim ih SAC ralkap pali hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Chin ram Tidim khuapi sung ih um SAC ralkap an hriamhrei thawn CDF CDM Siyin kut ah an pe aw tiah thei a si. Tidim khuapi ih Khalaya 268 Battalion ih um ralkap Sit Paing Phiu le Khalaya 269 ih um ralkap Yaza Ṭhet, cuihsin Tidim palik kem ih um palik Aung Pi Phiu le Dal Dong Lian cu December ni 17 ni ah khan an lungthleng in CDF CDM Siyin hnenah an pe aw a si. Hitei rualvah li hin meithal zun khat, magazine, cerek, kutden bom le an thuam pawl an run zakzeh suak thei a si. Western Command Headquarters an laknak ih Brigadier General cin ralbawi pathum an kaihmi hi dothlengtu zate hlawhtlinnak a si, tiah AA in an phuang. Rakhine ram An khuapi ih Western Command Headquarters an lak thei tlunah Deputy Commander Brigadier General Taung Thun, Regional Commander Brigadier General Cho Cho Tan le Sakakha 15 ih Division Commander Brigadier General Tu Rein Thun tivek SAC hruaitu luban cin nungdam ih an kaih thei hi Arakan mipi le AA vial ih hlawhtlinnak si loin dothlengtu mipi zate ih hlawhtlinnak a si, tiah AA in tuizing ah an phuang. December ni 20 ni sun nazi 1 le minit 40 ah An khuapi ih Western Command Headquarters ih tawkkhawk darnak a simi Nahpakha hmunpi an la fel thei ih An peng sung zaten AA kut hnuai ih a um zo thu, khatikhan pengpi 14 cu mipi kut ih a um zo thu, An, Paletwa, Pauktaw, Minpia, Myauk-U, Kyauktaw, Mipung, Ponajun, Rambe, Yaditaung, Butitaung, Tantwe, Tawngkauh le Maungdaw ti pawl pengpi 14 rori ah SAC an thianfai thei thu an phuang. Sittui, Kyaukphyu le Man Aung hitei pathum vial an tangthlang. AA vial ih nehnak thantar zar a si mai lo ih Rakhine mipi zate ih pumpe ih an sawmdawlnak, Alliance pawl ih telpitnak le hminrel a thiang lomi rualpi hrekkhat ih bomnak a si zia lungsung ah kan cingkeng ringring ih a pehparmi pawlkom pakhat cio le bulpak cio parah lungtak tein lungawi thu kan sim a si, tiah AA cun an thusuah ahcun an ngan. Ralram ih nehnak thantar zar phen ah hin ralkap pawl ih nunnak, kut le ke, taksa, hringnun, hmakhua an hlannak, Arakan ram sung ih um tualsung mipi zate in zonzaih tuar fialfial ih kum tam tuar khawm in tai ṭawn ngurngo ih sansung an rak ṭuanpinak pawl hi Arakan phunpi le AA in sunsak in santhuan thukhan lungah an ngan khum a si, tiah an phuang. Tui hlawhtlinnak vanni an comi hi Arakan mipi hrang vial si loin dothlengnak a tuahtu ram pum ih pawlkom pawl le mipi zate ih hlawhtlinnak a si, tiah an zungpom thusuah ahcun an run tarlang a si. Minhlah peng ah ralkap luh phatnak si loin milai kai sawn dingah thu an suah. Bagu ramṭhen Minhlah peng sung ih SAC hruaitu pawl in khualal le venglal pawl cu ralkap thar lak luh ding mino pawl phatnak sumpai khon nawn loin anmah a milai rori an hnen ih run thlen tengteng dingah thusuah khauh zet an tuah, tiah thei a si. Hnakum 2025 January thla ihsi cun Minhlah peng sung ih khualal le venglal pawl ralkap luh phatnak sumpai khon tahratin SAC pawl hnen ih run pek an cohlan nawn lo ding thu an suah. Mino kum 14 ihsin kum 35 karlak mipa hrimhrim cu ralkap ṭuan dingah an kuat tengteng ding a si ih, harhdamnak lam zohfelnak medical check-up ih an rak tling lo pang a si hmanah an innsang ihsin an ai-awh pakhat in an sawng ding a si, tiah khauh zetin thu an suah thlang. Khualal pawl in phatnak sumpai khon an fial ruangah khualal le venglal thah an tong rero ti thu an va tlan ruangah phatnak sumpai khon an fial nawn lo. Mino pawl a kawh in nan ko kei ih a theih lo le a kai in nan kai mai ding, tiah in fial thlang. Ralkap an luh hlanah harhdamnak zohfel ta ding an si ih medical check-up ih an rak tling lo a si le an sungkua ihsin mipa pakhat khat in an ai an awhsak ding a si, tiah tlunlam thusuak a um. Tui thlacem ihsi kai thawk dingah in cah, tiah khuatlang ukhruainak sungtel pakhat in ramsung media pawl hnenah a rel. SAC ralkap thar training a run riatnak hrang milai an hmuhkim thei hrih lo ruangah training thawk ding an khuatlai ih a run kuanak le a run hranak hrang khal rak hawl cia lawlaw dingah thu an suah, tiah thei a si. Pale ih kuatmi SAC ralkap thar pakua hriamhrei thawn mipi lamah an let aw. Sagaing ramṭhen Pale khuapi ah SAC ralkap thazaang silhkhahnak ding hrangih an run kuatmi SAC ralkap training a run linak ih zirsuak ralkap mi pakua cu an ralthuam tlanpi in mipi lamah an let aw ih mi pakhat cio ah sunloihnak sumfai ting 50 an hlan thu Bamar National Revolution Army, BNRA, in thu an suah. December ni 10 ni ah khan Pale khuapi ih SAC ralkap thazaang silhkhahnak hrang ti an run kuatmi SAC ralkap training a run linak ih zirsuak PG Chaw Lin Naing, Mu Naing, Yan Naing le Wei Ji ti pawl cu MA1 meithal zun li, magazine kawp riat, MA3 meithal zun khat, magazine kawp thum le 5.56 cerek 756 run zak ze in mipi lamah an ra let aw a si. Anih panga hi November ni 14 ni ah Mi-17 helicopter in Pale khuapi an run thlakmi Buhcalin operation ih ralkap an si. December ni 11 ni khalah khan Pale khuapi ih SAC operation Kawlam ihsi ra tlansuak Aung Aung le Lin Thet in drone pakhat an run tlansuahpi. Tunai ah Pale operation ihsi ralkap tlansuak mi pakua mipi lamah an let aw ih pahnih cu pawlkom dang kut ah an pe aw, tiah BNRA cun an than. Ralthuam thawi mipi lam ih ra let aw SAC ralkap pawl cu BNRA in Myanmar ciat ting 50, kut lawng ih ra tlansuak cu ting 5 cio an hlan ih hmunhim ah an kuat thu an rel. SAC kut hnuai ih um ralkap le a cozah hnaṭuan dang pawl khal mipi lam ih ra let aw dingah an sawm thu le lungawi soparte za an san ringring thu BNRA cun an than fawn. Mattaya peng SAC kem laknak ah ralkap pahnih an kai, meithal zun nga an long ngah. Mandalay ramṭhen Mattaya peng Thamping kung ih bukhuar SAC ralkap pawl cu Pin U Luen District Drone Force Yaranapung Tat U, Burmese Revolution Force BRF le Brave Soldiers Guerrilla Force in December ni 19 zing nazi 9 ah an va kap ih ralkap pahnih nungdam ih an kaih tlunah meithal zun nga an lon ngah thu thei a si. Mattaya peng sungah hin Thamping kung lawng si lo, hmun dang khalah boruak a ṭang ringring ih kah awknak a thleng rero, tiah Mandalay PDF hotu cun a rel. Cun Sagaing khuapi ih SAC Division 33 hmuan dung ih biar dawr ah mipi neihsiah long ih hringhro ringringtu Pyusawṭhi pakhat cu December ni 4 sim lamah khan Pin U Luen District Drone Force Yaranapung Tat U in an kap ih a hmun ah a thi cih, tiah an rel. Cuti ih Pyusawṭhi pa an thah hngir ṭeu ah SAC ralkap in Sagaing peng sung ih Ṭinṭeih khua cu luhhnawh in mipi pali an kai, tiah Pin U Luen District Drone Force Yaranapung Tat U ih ṭawan khan Ku Kiri in a rel. AA zokzettu SAC ralbawi ih aanka video thuthang. Haweiza pukpi mu parah AA kum 15 kim cam lawmpitnak thilpek ti ih ngan in SAC pukpi Battalion 374 ihsin Haweiza thawn AA rak kap ih zokzet rerotu SAC ralbawi Sergeant Miu Min Thun cu a hriamhrei thlak in AA kut ah a pe aw. SAC ralkap pakhat a rak si ih raldonak ah amai ral a simi AA cu pukpi in siseh, meithal in siseh, rak kap niakno men sehla tuvekin mualpho dang hlang le hmaihngal lo fahran in video tuah rero hi a ṭul nuano lo ding nain AA an dinnak kum 15 kim cam ni ah khan keimah ka ra thei fawn lo ih hitin laksawng ka run lo kuat mai, tiah Haweiza pukpi mu parah sop pen in AA kum 15 kim cam lawmpitnak thilpek tiah a rak ngan ih a rak kap suak. ကျွန်တော့်ကို အားလုံး မှတ်မိကြမယ် ထင်ပါတယ်။ ဟာလေးသားပါ။ သူမလာနိုင်လို့ လက်ဆောင်ပဲ ပို့ပေးလိုက်မယ်နော်။ โอเค။ ကျွန်တော် အမှတ် 374 အမြောက်တပ်ရင်းမှ တပ်ကြပ်ကြီး မျိုးမင်းထွန်း ဖြစ်ပါတယ်။ 2024 ခုနှစ် ဧပြီလ 10 ရက် အာရက္ခတပ်တော် တပ်မွေးနေ့မှာ ဟောင်ဝှေစာကျည်ပေါ်မှာ 15 နှစ်မြောက် ရခိုင်တပ်တော်နေ့ အထိမ်းအမှတ်လက်ဆောင်ဟု လက်ကမြင်းရောထား ရေးသားပစ်ခတ်ခဲ့သူ ဖြစ်ပါတယ်။ အခုဆိုရင် အာရက္ခတပ်တော်ထံမှာ လက်နက်ချ အညံ့ခံပြီး ဖမ်းဆီးခံထားရပါတယ်။ ဘာကြီး၊ အမ်းကို သိမ်းပြီးသွားပြီ ဟုတ်လား။ ဟမ်။ ထောက်ဖို့လည်း အသိမ်းခံလိုက်ရပြီလား။ စစ်သားတွေ အများကြီး သိတယ်လား။ သံတွဲဘက်ကို တပ်ဆုတ်တယ်။ သံတွဲကနေ ကွပ်ကဲနေတယ် ဟုတ်လား။ အလေးကြီး၊ ဟိုနာ၊ ဟိုနာ၊ အဲ့ယူနီဖောင်းအစုပ်လေး ငှားပေးပါ။ ဟိုနာ၊ ဟိုနာ၊ ယူနီဖောင်းအစုပ်။ ဟို ငါတို့ အမ်းကို AA က သိမ်းပြီးပြီတဲ့။ အဲ့တော့ အဲ့ယူနီဖောင်းအစုပ်ကို ရအောင် အရင် လာသိမ်းဦးလို့။ အဲ့အမှိုက်ကို။ အခုလို တကမြင်းရောထားပြီး အွန်လိုင်းပေါ်မှာ အာချောင်သွားတဲ့ ဒီရဲမော်လည်း အမ်းတိုက်ပွဲမှာ သေဆုံးသွားပါတယ်။ AA an dinnak kum 15 kimcam a simi April ni 10 tuikum ah khan a si ih, cuih a video thehdarhmi cu SAC dinpitu lobby pawl in midiremnak le zokzetnak ah an post in an share ciamco kha kan rak hmu cio ko ding. AA a si kher lomi ramhrin miphun dang khal in zunkhau takin kan rak zoh a si kha. Kei tla cu ka hatcang rial in ka thin a rak cik nauhno. Khabang ralthuam le raldonak vanzam siseh, meithal le ralthuam hmuahhmuah an leinak hi khui sumpai saw? Ramhrin miphun pawl ih kan pupai ram kan ta tunto a simi kan khur sungsuak hlawn thil mankhung pawl nehlon ih in pongsakmi si an ngahmi sumpai in an lei ti kan thei keukeu. AA ih a rak ṭong ṭheumi kannih cu ralkap ih thuneihnak an lak ah maw, an lak lo ah maw, kan dinhmun a keel ringring, kan ṭanhmun a ṭunghmun ringring ih a danglam cuang lo. Tui SAC ih thuneihnak an run lak hlan khalah democracy san lai ihsin kan ci in mih thluh ding ih a ra poktu SAC ralkap pawl cu online ah diriam takin tha an rak pe ih an tlun tik khalah a cozah theihpi tin party thawn hmuakin an rak lawm ṭheu an timi hi tuiṭum ih An khuapi le pengpi 13 Western Command Headquarter a bu ih luaktu AA in an ṭanhmun a si ringring ti hi kan hngilh lo a ṭha. Sergeant Myo Min Htun ih thu ah khan vung lut leh sehla, panghel le a hlei a hluat ih nun polok hi cun mithmai khui ih heih ngaihnak thei lo ih ningzah vawhpi tia mi a sum duh hngen. Ka hmin cu Myo Min Htun a si. Pukpi Battalion 374 ih Sergeant pakhat ka si. Panghel ah thil ṭul lo tuk ka rak tuah ih tuah cun AA kut ah hriamhrei thlak in ka pe aw a si, tiah mithmai nau fahran in a ṭong suak fiamfo a si kha. Ziangvek tluk ih minun kha le mitkemza an rak va si khale, mi in ka tlawm an ti hnuhnu diriam ih vun soisat a mawi nawn si lo. A mai citur ah sengin social media thotho ah tuvek ih a ra lang hi thinnuam lo za ngaingai a si. Amah lawng a si lo, a rualpa Western Command Headquarter a si ralkap pakhat khal in AA zokzet in a ngiar nasa ih cuih video cu a rak post. Tuiṭum ah an sergeant pakhat in a mai kut rori in tablet a vun hmet nguaingo, a vun play ih hitin kan ralkap pakhat khal in a rak ṭong a si. Anih hi, hiti rak zokzet rerotu hi tuiṭum Western Command Headquarters An khuapi kah awknak ah a thi a si, ti a run rel ih midang hlawhtlinnak parih lungawi thei remrem lo maw, lungawipi thei ngaingai lo tivek tla kan rak um asile kan lungput kan ṭhin hram kei uh. AA in kan hlawhtlinnak hi rampi hlawhtlinnak a si an ti rero lai ah an fial cop a si ding, cutin khatin ral kaih hnu ih timi cu zumtlak lo ti an fial pei cu fial lo hai sehla zo saw khavek cu tuah paih ce ding maw? Mi hmun tinah an nufa, an sungkua, an hmel theih, an kut hnuai pawl tivek tlan an rak zoh ding ti an thei keukeu nain si ralsun hnuhnu. Hi Sergeant Myo Min Htun ih video ihsin kan zir theimi cu minung in ziangvek dinhmun hmailam ah kan ding ding, kan hmailam ah hin ziangvek thil a thleng ding ti hi kan thei lo lawlaw, a hleice in tuvek dothlengnak caan ah tla cun tuisun ih ka rual hi thaisun ah ka ral si thei, tuisun ih ka ral hmang ka timi hi thaisun ah ka rual a si thei. Culo khalah kan dinhmun hi tuah a ṭha nain a si leh thei, tuah a si nain leh hnuah a ṭha leh thei timi hi thinhrip nung nei ringring in ralring tein kan ṭongkam, kan nungdan, kan umtudan kan fimkhur a ṭul. Ṭong polok tuk le a hlei hluat le uak luak tuk ih midang zokzetnak hin sirawknak le ningzah vawhpi tia bak mi a sum sal lo a si. Ṭong hi cu khek ṭenṭo a theih. Sumpai kan khek thei lo khal sile ṭong cu kan khek kei uh. Philosopher Ali ibn Abi Talib AS cun ziangtin rak ti tile, ṭongkam kam khat hi na ṭong suak hlan sung cu nangmah kha a master na si. Voikhat na kai si na khak suak zo hnuhnu cun a ral kaihmi ah na cang a ti. A fiang zet ding. Mi huat thu, mi poipeng va rel suah, va ṭong suah cu sim lo. Ṭongkam tlaitluang men mi in thaizing ah cumi in ti sak aw lo le, cumi cahram in ngan sak aw in run ti aw ka ti pangmi hi leh hnu ih in hlam le in suh hlam leh tikah aw rak ti lo nung na aw ka ti ai ti ngam lo le, a ka thei hrih lo ti tal in rak ti ngam sehla a sal ah ka tang lo ding nain kha nangmah in e na ti zozo ih ziang tu a tlai thluh si ngan aw he run ti aw he in ti cun Mai ṭongkam ah kan awk tang aw si, a sal ah kan cang. Mi huat thu sinsin, mi poipeng rel sinsin tla cu na tukin a sal ah kan cang, a ral kaihmi ah kan cang a si. Cucun kan ṭongkam in kan dung ihsin in dawi thlun ringring thlang. Mai thin diriam ih vun ṭong suaiso hi cu a man hla in a riam zet nain a hnuleh kha kan phur ringring a si. Kan Baibal Ca Thianghlim sung khalah Thufim bung 13 cang 3 ah, "Na simmi ralring awla na nunnak kha humhim a si ding. Ralring lo ih a ṭongtu cun amah le amah a siatsuah aw," a ti. Zu in ṭheutu cun amai nun le amai taksa lawng a siatsuah lai. Fel zet vek ih lang, thlarau mi zet vek si, mi riam ṭuahṭo ringring, veng hnen ṭhat lonak si maw, midang hrangih tuarhar dingmi ṭongkam hi zu le sa a intu, rit theihsi a thamtu, zuk le hmawm kaa ih a san luttu hnakin a suak lam a simi ṭongkam hi a poipeng sawn, tiah Paul in a rel duhsan a si in ka thei. Zing kan thawh ih thla kan cam tikah, "Bawipa, tuini ni thar in pekmi hi ni thianghlim, ni ṭha, midang hrangih ka kaa ihsi lungawinak, ka tuahnak ihsin midang hrangih a ṭhahnemmi siter hram aw," tiin thla cam nungna. Kan kaa hi ni a tlak ih kan ihthat leh hlan tiang midang hrangih thinnatnak, poipeng, mi diremnak, mi riamnak, mi zokzetnak ṭongkam phut suak lo dingah kan ka sangka in kilsak dingin Pathian hnenah kan hlan hi a poimawh ka ti. Midang lungawi zawng kan rel suah thei lo hmanah midang hrangih a poimi hi cu khak suak lo hramhram dingin kan ṭongkam a sal ih kan can thei lehmi hi kan sup ṭenṭo hram kei uh. Piter kuat khat bung 3 cang 10 ihsin cang 12 ah ziangtin a ngan ti le, "Nunnom a duhtu le caan ṭha a duhtu cun ṭong sia ih ṭong sup sehla thuphan per nawn hlah seh," a ti. Tui Chin ṭong ih ka run siarmi version hi cun malte a vung ṭhul deuh maw ka ti, keimah ih hrangah ka diriam lo deuh ruangah English version pakhat in ka run rel kei. "Whoever would love life and see good days must keep their tongue from evil and their lips from deceitful speech," a ti. Nunnak a duhdawttu le ni ṭha hmuh a duhtu cun sual lakah a lei kilveng sehla, a hmur pawl cu mibumnak ṭongkam khak suak lo dingah kilveng seh, tiin a rel. Nunnak a duhdawttu le ni ṭha hmuh a duhtu cun timi khi ka duh zet. Cun sual lakah a lei kilveng seh timi le hmur. Lei le hmur hi ruh nei lo an si nain, nemte an si nain, thil poi tuk an tok thei, kan ralrin zet a ṭul. Dothlengnak caan lai ah phei hi cun midang huatnak, mi tai le mi riatnak ṭong le cathlah hi a caan a si lo lawlaw. Duhdawtnak ti lo cu midang parah hin leiba ka nei lo tiin nitin kanmai thinlung kha sim nolh aw leuhleuh in tharthawh aw ringring dingah ka run sawm aw duh a si. Thuthang than lai ti ka vun hngilh aw ṭheu ih ka kaa thaw zik ih in rak ngaithiam uhla. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.